ngasi nungthin pung manga phawda phangba report te yumpham oiraga India gi oina tamthiraba leina laisat asina sian khiba mi gi masing lising tara manga ga chatre tarani thoi shukhre laisat asina nahan khiba mi gi masing na lakh manga ga lising tara ga chanipan humdrani thoi yoshin khre masigi manungda lakh ani ga lising mawja taruk ka chahum marphuma thoi recover tawba ngamkhre Manipur gi oina su apunba confirm case lising amaga mawdrani thoi shukhre masigi manungda mioi chamri ga kunthani thoi recover tawba ngamkhre Hojik active case ta mioi chatruk ko humpu leiri. Awang nongpo ki oina su Assam da confirm case lising taruk ka chamapan kun shukre masigi manungda lising mari ga chani ni punipan recover tawga loina na lising ani ga chatruk humpu active case ta leiri. Tripura gi oina confirm case lising amaga chahum kun thama thoi leibagi manungda lising amaga sukna humpuni thoi recover tawba ngamduna active case chani ga humpuni pan leiri. Mizoram gi oina apunba case chamaga nipuni pal leibagi manungda mioi niputare recover tawduna chamaga sukna ama active case ta leiri Nagaland gi oina di apunba case chahumga marfutare leibagi manungda chamaga humpuni thoi recover tawduna chaniga kunmanga na active case ta leiri Amaromda malim gi oina laisat asina sian khiba mi gi masing lakh mariga lising mawda teret ka chamnga sukna taruk shukre confirm case na lakh mawdra mapan ga lising kunthama thoi ga chamnga taramapan shukre Malem gi oina laisat asina achoba se thing piri balaibak singi manungda USA na mangjil thari hojik phawda USA da laisat asina sen khiba mi gi masing lakh amaga lising kunteret ka chatruk ni phu shukhre apunba confirm case na lakh kun manga ga lising yang khayum doi ga sukna humphunipan yaukhre hojik makki oina India na tamthiraba leina laisat asina shoal la balaibak singi table teli da mari subada leiri ani subada Brazil na ahum subada Russia na oiri Aduga atopa pawamana July amadagi interstate bus service hauragani lockdown khara komthoktuna numidang wairam pung manga phawa dukan hanglagani Chief Minister N Biren na preside tawduna state ki COVID-19 task force ki mifam pangthoktuna hojik state asida laina laisat asina maram oiduna kari karamba thabaksing paikhat kadage haibagi matangda review meeting pangthokre Chief Minister ki secretary ta pangthokhiba mifam aduda hojik phawbagi oinadi Manipur da community transmission leitaba maramna Lockdown asi July amadagi khara komthok na bawarep lawkhre July amadagi hauna hana Manipur gi district amaga gari chathok chasin gi athingba leiramba du komthok tuna passenger puba bus singchen ba hongadori hana yuk pung taruk tagi nungthin pung ani phawba dukan amadi kaithen phambagi matam oiramba du July amadagi numidang wairam pung manga phawba dukan phambagi ayaba pigadori Ngasigi review meeting aduda quarantine center singda leiba inmate singi marakta laisat asi likna sandokpa natana community transmission di leitri haiba mayek sengna thamki hojik phawda sample lising ni putaret hena test tawwa loikhibana atei pending amata leitre makha tana July 18 dagi Imphal da mapan da pannuna leiramba mioi pusilakadaba train ani thunglagani loinana aeroplane da mioi chanipan rom pusilakadori Adubo lakadoriba mioi sing asigi test tawbagi thabakti yamna laina loisenba ngamlagani haina review meeting aduda khanaki ngasigi review mifam aduda hojik phawda mioi lising ni putaret hena test tawbagi thabak chathaduna pending lehen khidaba adu chief minister na thagatba phongdoki hojik Manipur da tongan hangdokliba quarantine center ayambada leiba inmate singi test tawbagi thabak loisen khibadagi ayamba hangle hojik quarantine center singda mioi lising tara muktamak leiri Ngasigi review meeting aduda hojik laina laisat asigi positive oiraba mioi sing layeng bagi thabak chathariba si UNACO COVID care center da mioi chahum RIMS hospital da mioi chama Jenims da mioi cham yangkhai amadi atop district hospital singda layeng chathariba asiga tharaga mioi chatruk khakta ngaire makhata na laina laisat asina positive oiraba mioi sing layeng bada khudong chana bagi damakta punna phamung lising amaga chamnga semgat abasu khanaki Hojik lamphenda leiriba adi wing da phamung humphudagi chama phawba leigadaba COVID care center semgatpa lamboi khongnang khongda leiba trade center urkhul Tamenglong amadi Thawal district hospital na singbadasu phamung chamadagi tadana leiba COVID care center sing semgatnaba athuba matamda thabak paikhatuna loisinnabasu ngasigi mifam aduda khanaki haiki Arobada Pawbilai News Reader gi video yengiribu khudingmakpu thagatjari